Once the light of God don light up your life, anytime wey evil see you, e go stop because e no go fit touch you. Correct person there. I welcome you to this ogbonge channel, Favours Blog, wey dey give you better better things wey dey build you up both physically and spiritually. Here we dey make sure say everybody dey grow together for this life. They say na hand wash hand, na hand take dey clean. You know how the matter dey be. This na the first time wey you dey join us, or you don join us before but you never do the needful. Wetin be the needful? Hit the subscribe button. Touch that wey be like bell for notification bell. So anytime we drop video, you go be one of the first persons to know say better don shele on top Favours Blog. As the matter dey hot, make we dive right into wetin we bring up for you today. No go anywhere, we dey come back. I welcome you to Open Heavens Daily Devotional for Tuesday, wey be the 6th of June, 2023. Small small this year don dey go. Our topic for today na Light Up Part 1. Our Bible reading, e dey come from the book of Isaiah chapter 60, from verse 1 go reach 3. Isaiah chapter 60, from verse 1 go reach 3. And our memory verse for today, e dey come from the book of John chapter 8, verse 12, wey Jesus take talk say, "I be the light of the world. Anybody wey follow me, e no go ever waka for darkness, but e go get the light of life." Make we see the message for today. For the next few days, we go dey discuss the nature of light and wetin e mean for you to get light, for light to enter your life, you dey light up. First John chapter 1 verse 5 show us say God na light. And as we know, the color of pure light na white. But when you pass am through wetin oyibo dey call glass prism, e go break into seven colors of the rainbow, wey be red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. For this series so, I go focus on the colors red, yellow, green, and blue. Today own na red. Red na the color of danger. Hebrews chapter 12 verse 29 tell us say God na consuming fire. Wetin mean be say God get power well well and no be person wey you suppose to dey use take dey play. If you no believe me, go ask Pharaoh now. When you carry the light of God inside you, you go become danger to the enemy. That na why First Chronicles chapter 16 verse 22 talk say, "No touch my anointed and no do my prophet any harm." Red na also color of the blood. And Revelation chapter 12 verse 11 tell us say, the saints wey overcome Satan, dem overcome am by the blood of the Lamb and by the words of their testimony. Plenty, plenty power boku inside the blood of the Lamb. That na why you go fit use am take overcome Satan. The red wey dey inside the light of God wey dey inside you go make you terror to the enemy, and e go give you power to overcome the devil. Red also mean say stop. When traffic light show red, you go know say you go need to stop, as we see for inside Exodus chapter 12, verse 23. Once the light of God don light you up, when evil see you, e go stop. Some years ago, one woman come meet me say their money dey disappear. At first, she and her husband for dey suspect each other, say, "Ah, na you dey thief the money, na you dey thief the money." Until one day, dem come confront themselves, say, "Sure, who dey thief the money for this house?" Dem come discover say no be any of the two of them na dey thief the money. This one mean say dem dey inside real wahala. And when dem carry the matter come meet me, I immediately understand wetin dey happen. Especially because say the man dey for occult before, before he come give him life to Christ. I come tell dem say make dem dey always dey cover their money with the blood of Jesus, so that anytime the devils come steal the money, e go see the blood of Jesus say e dey cover am and e go comot. From that day go, dem no ever lost anything again. I decree today say you, your children, and your property dey covered in the blood of the Lamb. From now on, when death see you, e go stop. In Jesus' name, amen. Our key point today be say, when you carry the light of God, you go become dangerous to the enemy. I want make you make this declaration after me. I be God pikin. I carry the light of God inside me. I be terror to the enemy. In Jesus' name, amen. Na Pastor E.A. Adeboye, wey be the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, na im write this Open Heavens Daily Devotional. God bless you. I welcome you back from that betalicious session. How you find am? Talk true. E make sense. E make sense, abi? E make sense. All right, now abeg hit the subscribe button so that you go be part of this family. Like this video, no forget to like the video. Drop your comment and no forget to follow us on all our social media platforms. E dey show for your screen like this now. Follow us for TikTok. If you wan join our WhatsApp group, make you drop message for the comment section. Message us your number. We go add you join our WhatsApp group. You know how the matter dey be. So we'll come your way again with another betalicious ogbonge video. Don't forget, this na still Favour's Blog, and I'm me, your sister, your home girl, Lawori Favour. Na I dey run the show together with you, my Esther.